Merhaba oyun severler. Yeni bir Game Pass oyun öneri videosuyla karşınızdayım. Ama bu sefer sizlere güzel bir sürprizim de var. Aranızdan birine tam 3 aylık Game Pass hediye etmek istiyorum. Bunun için yapmanız gereken sadece kanala abone olmak ve Discord sunucumuzdaki çekiliş bölümünde geri sayım başlamış olan çekilişe videoda gördüğünüz şekilde tıklayarak katılmak. Sunucudaki bot tarafından 5 gün sonra gerçekleştirecek olan çekilişin sonucunda kazanan arkadaş 3 ay boyunca doya doya Game Pass'i kullanabilecek. Şimdiden kazanan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bundan sonra da Discord üzerinden çekilişlerimiz devam edecek. Konumuza dönersek eğer, büyük bir ihtimal uzun bir süre daha Game Pass videosu yapmayacağım. Çünkü oynanması gereken tüm oyunları aldım diyebilirim. Önceki haftalarda 40 oyunluk dev bir liste hazırlamıştım. O listedeki tüm oyunlar tekti. Hiçbir seriye ait değildi. Bu listede ise Game Pass'te bulunan ve kesinlikle oynamanız gereken oyun serilerini ele aldım. Söz konusu oyun serileri birçoğunuz tarafından bilindiği için uzun uzadıya anlatmaya gerek duymadım. Sadece bu serilerin Game Pass'te olduğunu hatırlatmak istedim. Kanala abone olup Discord'dan çekilişe de katıldıysak birbirinden farklı ve güzel Game Pass'te oynayabileceğiniz 20 oyun serisinin neler olduğuna hep beraber bakalım. Age of Empires serisi. Tam 25 yıllık yani çeyrek asırlık tarihe sahip bir oyun var karşınızda. Age of Empires birçoğumuzun çocukluk yıllarının istilacısıydı. Game Pass'te serinin 4. oyunda mevcut olmakla beraber Age of Empires 1, 2 ve 3 için Definitive Edition paketlerinde olması ayrıca güzel bir durum. Serinin ilk 3 oyunu yenilenmiş grafikler ve modernleştirilmiş oynanış ile günümüzde de oynanabilirliğini tekrardan sağlamış oldu. Strateji oyunu denilince kesinlikle akla gelmesi gereken oyundur kendileri. Merak edenlerin, maziyi sevenlerin bakması gereken ilk oyun olduğunu düşünüyorum. Battlefield serisi. FPS oyunları arasında her zaman kendine özel yer etmiş seri olmuştur. Her zaman belli bir standartı yakalamayı başarmıştır. Benim için her ne kadar Call of Duty bir adım önde olsa da Battlefield'da hiçbir zaman sırtımı çevirmediğim, çıkardığı oyunları severek oynadım. Tabii ki bu hariç. Evet, serinin birçok klasikleşmiş isimlerinin yanında bu zat kendine nimetten sanarak listeye girmiş. Dostum, senin adam olmana daha çok var. Sen şöyle kenarda dur da büyüklerin konuşsun. Siz olun. Bunlar varken şu yeni yetmeye yüz vermeyin. Crysis serisi. Şu oyunların güzelliğine bak. Sabah akşam insanın Game Pass övesi geliyor. Şu oyunları ve daha sayamadığın tüm oyunları aylık 30 liraya oynamak gerçekten büyük bir nimet değil de nedir? Evet, biz sıradaki seri olan Crysis'e geçelim. Serinin tüm oyunlarının orijinal versiyonları platformda mevcut. Remaster versiyonları Game Pass'te olmadığını hatırlatmak isterim. Ama kimin umurunda ki? Hele ikinci ve üçüncü oyun için. Eminim hala birçok takipçimizin sistemleri eski oyunları bile kaldırmakta zorluk çekecektir. Sistemlerinizin gücü yettiği kadar oynamanızı tavsiye ederim. Özellikle 1 ve 2 benim için çok özel yere sahip olan aksiyon FPS oyunları arasında zirvededir. Olur ya, oynamamışsanız eğer, zahmet olmazsa bir bakın. Dead Space serisi. Bana göre Game Pass'teki en iyi oyun serilerden bir tanesi Dead Space'tir. Hele ki 1. ve 2. oyun. Olmasaymış da olurmuş dedirten 3. oyun ise 50 yaşından sonra gelen plansız çocuk gibi bir şey. Atsan atamazsın, satsan satamazsın. Sevsen olmaz, sevmesen hiç olmaz. Acayip bir şey yani. Ama 1 ve 2 korku gerilim oyunları arasında benim vazgeçilmezimdir. Her seferinde dile getiriyorum. Burada da söylemeden geçmeyeyim. Atmosferin başarılı kurgulanması bir yana, oyun içi fiziklerin aşırı gerçekçi olması, parçalanabilir düşman fizikleri şu an bile birçok oyunda göremiyoruz. Onun için ilk 2 oyun her şeyiyle buram buram kalite kokar. Korku gerilim türünü sevseniz de sevmeseniz de kesinlikle bir şans verin. Dishonored serisi. Bir oyun düşünün. Oynanış çeşitliliği ve özgürlüğü ile aklınızı başınızdan alsın. İşte Dishonored parmakla gösterecek oynanış zenginliğinin en güzel temsilidir. Oyundaki her bir mekaniğin gerçek anlamda işlevselliğini hissediyor ve de kullanıyorsunuz. Bu da oyundan daha çok zevk almanızı sağlıyor. Klasik FPS oyunlarından farklı olarak sahip olduğumuz doğaüstü yetenekler sayesinde bir süre sonra oyun tamamen güç gösterisine dönüyor ki inanılmaz bir keyif alıyorsun. Hele YouTube'da artistik oynanış videoları var ki izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Millet kafayı yemişçesine oynuyor. Oyunu 2 defa bitirsem de asla bu hareketleri yapamadım. Ama yapanları da her seferinde takdir ettim. Doom serisi. Geldik bir başka FPS efsanesine. Saf aksiyon meraklısı olanların yakından bildiği, heyecanın bir an bile olsa dinmediği soluksuz bir seri. Klasik Doom'dan tutun da son Doom oyunu Eternal'a kadar neredeyse tüm seri mevcut. Baştan sona oturup bitirebileceğiniz enfes bir seri.
Sinema dünyasında Star Wars film serisi neyse, oyun dünyasında Doom da öyledir benim gözümde. Muhakkak oynanması gerekir. İblislere tövbe ettirip imana getirdiğimiz oyunda aksiyon sizi bir an olsun bırakmayacak. Dragon Age serisi. RPG odaklı zengin oyun dünyası sizleri uzun bir süre bilgisayarın başından kaldırmayacak oyun serilerinden biri. Özellikle Dragon Origins muhakkak bakılması gereken RPG'lerden biri. Her ne kadar ben bu tür oyunlara çok fazla dayanamasam da Dragon Age kalitesiyle kendisini oynatan bir seri. Türü sevenlerin zaten bildiği, bilmeyenleri de bu neymiş deyip girebileceği, sonrasında da bağımlı olma ihtimalinin yüksek olduğu oyunlardan bir tanesi. Fallout serisi. Bethesda'nın çocuğu. Böyle deyince de küfür etmiş gibi olduk değil mi? Ama gerçekten de öyle. Bu seri Bethesda'nın en önemli serilerinden biri. Her ne kadar son oyunlarında güzelim seriyi mundar etmiş olsalar da itin hatırı yoksa bile sahibinin hatırı vardır deyip oynanabilir bir seri olduğunu söyleyebilirim. Vaktiniz varsa bu seriye de bakın. Muhakkak ismini duymuşsunuzdur zaten. Sadece bakın bu seride Game Pass'te var demek için bile ekledim. Yoksa oyun oynayıp da yolu herhangi bir Fallout'la kesişmemiş oyuncu yoktur herhalde. Final Fantasy serisi. Final Fantasy benim çok uzak olduğum bir seri. İçlerinden oynadığım oyunlar tabii ki oldu ama hiçbir zaman alayım da şöyle bitirene kadar oynayayım diyemedim. Ama siz bu türü seviyorsanız indirip oynayabilirsiniz. Final Fantasy uzun yıllardır varlığını devam ettiren oyun dünyasının kült isimlerinden biri. 1987 yılında yayınlanan ilk oyunla beraber toplamda 15 ana oyun çıkmıştır. Spin-off tarzı yan ve alt oyunları söylemiyorum ben. Bu Japon fantezi rol yapma oyunları oldum olası bana hitap etmedi zaten. Ama JRPG seviyorsanız aradığınızı bulabilirsiniz. Tüm seri olmasa da 4-5 oyunu Game Pass'te mevcut. Olanlarla da rahatlıkla idare edersiniz. Forza serisi. Seri dedik ama Forza 4 ve Forza 5 oyunlarından bahsediyoruz. Aslında Forza serisi de bayağı bir eski seridir. Özellikle Forza Motorsports'ta dahil edersek mazisi 2005 yılına kadar gider. Ama biz günümüze gelelim. Forza Horizon hem 4. oyunu hem de 5. oyunu ciddi anlamda çok başarılı oyunlar arasında kendine yer edindi. Yarış oyunları açtığınız varsa ikisinden birine mümkünse 5. oyunu muhakkak denemelisiniz. Grafikleri ve açık dünyası ile kendisini hayran bırakıyor. Gears serisi. Eski ve tam ismiyle Gears of War, TPS aksiyon oyunu arayanlar için bulunmaz bir kaftan. Bir ara yıkılacak gibi olsa da seri Gears 5'te tekrardan toparlandı ve eski günlerine tekrardan döndü. Aksiyon odaklı TPS oyunları arasında Gears her zaman özel bir oyun olmuştur. Önceki oyunlarını çok fazla hatırlamasam da 2019 yapımı Gears her şeyiyle oyun olmayı başarmıştı. Yarı açık dünyası, aksiyondaki tokluk, oyunun kendi içerisindeki ağırlığı benim takdirimi kazanmıştı. Sizler de hem bu oyuna hem de serinin önceki oyunlarına bir şans verebilirsiniz. Halo serisi. Bir ara Xbox'ın God of War'ıydı. Her ne kadar eski günlerdeki şaşalı günlerini bir türlü yakalayamasa da Halo Infinite ile "Hey beyler ben buradayım" diyerek kendisini özellikle yeni nesil oyunculara hatırlattı. Kendilerinin hem hikayeli modu hem de online modu mevcut olup birçok oyuncunun dikkatini çekmeyi başarmıştı. Benim size tavsiyem ise Halo The Master Chief koleksiyonu paketini oynamanız. Ne zamandır benim de aklımda, bir boş vakit bulup giremedim şöyle doya doya. Mass Effect serisi. Dragon Age serisinin uzay temalı versiyonu. Daha önce de bu tabiri kullanmıştım. Aksiyonumuz biraz daha fazla, oynanış da haliyle biraz daha farklı. Ama RPG öğelerinin sağlamlığı iki oyunda da taş gibi. Yanlış bilmiyorsam eğer Mass Effect üçlemesinin remaster versiyonunda Game Pass'te olacaktı. Yoksa bile olanlarıyla bile idare edebiliriz. Hiç sırıtmaz. Bu arada evet doğru hatırlıyormuşum. Mass Effect Legendary Edition paketiyle ilk 3 oyunun yenilenmiş halini kapsıyor. Evet o zaman. Hepinize iyi oyunlar dostlar. Need for Speed serisi. Çocukluk yıllarımızın unutulmaz oyun serilerinden biri daha. Evet birçok Need for Speed oyunu platformda olsa da maalesef Underground 1 ve 2 platformda yok. Gerçi oyunlar hiçbir platform üzerinde yok. Geçen gün bir daha bakayım dedim, orijinali bulamadım. Peki hangi oyunlar var derseniz Hot Pursuit, Most Wanted, Heat, Payback ve Rivals gibi oyunları mevcut. Bir dönemin efsanesi olan Need for Speed serisini bugünlerde tekrardan yeni bir oyun çıkaracağını haberini almış olsak da maalesef hiçbir zaman Underground kalitesine yetişemeyeceğini biliyoruz. Ama ona rağmen eski günlerin hatırına beklemeye ve oynamaya değer. Ori serisi.
Geldik listenin en huzur verici, en duygusal, en tatlı serisine. Şu günlerde nasıl Hades övüyorsam uzun bir sürede Ori'yi övmüştüm. Hikayesi, müzikleri, oynanışı, atmosferi, epik kalitesindeki tasarlanmış bossları ve daha bir sürü şey. Her şeyle kaliteli bir oyun. İlk oyun ile oyunun temelleri atılmış, ikinci oyunla beraber adeta çağ açıp çağ kapatıldı. Türü seven sevmeyen herkesin gözünün uzunca bir süre Ori üstünde olmuştu ve hak etmişti de. Eğer oynama fırsatınız olmadıysa kesinlikle bakmalısınız. Umarım serinin 3. oyunu da gelir ve harika üçleme olarak oyun dünyasında yerini alır. Quake serisi. Yıl 1996. Kahramanımız John Romero. Oyun dünyasının en çatlak isimlerinden biri. Bizzat kendisinin geliştirdiği Quake, oyun tarihi için dönüm noktalarından biri olmayı başardı. Kendisinden sonraki oyunlara ilham olmayı başarmış, nadide oyunlardan biriydi. Benim de ilk oynadığım oyunlardan biri olup özel bir yere sahiptir. Serinin hepsinin platformda olduğunu hatırlatmak isterim. Yine de bu oyunların remaster versiyonlarında yapıldığını hatırlatayım. Her ne kadar aksiyon odaklı bir oyun olsa da korku öğelerini de güzel kullanmasından dolayı zamanında bizleri epeyce korkutmuşluğu vardır. Oyunun kapak resmi bile ürpertici değil mi? Sadece basit ve etkili. Ürpertici gerçekten. Skyrim serisi. Geldik bir başka Bethesda'nın çocuğuna. Oyun dünyasının en önemli kültlerinden biri olmayı başarmış, hem tek oyunculu moduyla hem de online moduyla oynayanların lanetlendiği ve bir daha çıkamadığı büyülü bir dünya Skyrim. Bakınız bu arkadaş, Allah yardımcısı olsun. İlk Skyrim videosunu attığında gencecik körpecik bir delikanlıydı. Yıl 2022, hala Skyrim videosu yapıyor. Neden? Çünkü lanetli. Yapabileceği bir şey yok. Dediğim gibi bu dünya büyülü bir dünya. Bir giren bin pişman, girmeyen bin pişman. The Evil Within serisi. Korku türüne merakınız varsa bu seriyi muhakkak duymuşsunuzdur. Eğer oynamadıysanız veya duymadıysanız korku oyunları arasında fena olmayan bir başarıyı yakalamıştır. Bilirsiniz ki bu türdeki oyunlar maalesef çok başarılı olmamakla beraber çoğu zaman insana inanılmaz derecede sıkar. Oyuncuyu germenin korkutmak olmadığını bir gün öğrenilen umarım. Bu oyuna dönecek olursak ilk oyunu özellikle bayağı beğenilmişti. İkinci oyunu ilk oyun kadar başarılı olmasa da yine de iş görür cinsten. Müsait olduğunuz bir vakit bakabilirsin. Wolfenstein serisi. Geldik serilerin en billurlusuna. Bu seri benim için gerçekten özel bir seri. Sıkılmadan, bunalmadan soluksuz bir şekilde oynayabildiğim ender serilerden biri. Benim gibi sıkılgan bir adama tüm seri boyunca bilgisayar başında tutmak pek kolay değildir. Wolfenstein bunu başarmıştır. Oyunu ve hikayesiyle kendisini oynatmayı çok iyi başardı. Oyundaki ana karakterimiz Blazkowicz'in karizması, düşman karakterler, bölüm tasarımları, müzikler, aksiyonu her şeyiyle çok başkaydı. Son oyunuyla da bu başkalığını gösterdi. Yani böylesine bir seriye bunu layık görmek nasıl bir vicdansızlıktır bilinmez. Hayır, oyunun kötü olmasını siktir et, oyunun geleceği de sıkıntıya girdi. Bakalım bu seriyi buradan nasıl toparlayacaklar. Yakuza serisi. Geldik yine başka bir Japon temalı oyuna. Bu arada listemizin de son oyundur kendisi. Yakuza serisi oynananların bayağı sevdiği farklı bir seri. Tam kafa dağıtmalık. Neyi nasıl yapacağın derdi yok. Taktik falan yok. Kafanıza göre takılıyorsun. Gördüğünüzde kafa göz dalıyorsunuz işte. Herhalde bu oyunda ancak ben bu şekilde anlatırım. Güzel seri, güzel. Ben çok fazla oynamadım ama oynadığım kadarıyla keyif almıştım. Sizler de platformdaki bol miktardaki Yakuza'dan istediğinizi seçip milletin ağzını burnunu kırabilirsiniz. Evet, böylece Game Pass'te bulunan oyun serileri tavsiye videomuzun da sonuna geldik. Muhakkak içlerinden sevdiğiniz de olacaktır, sevmediğiniz de. Sevdiklerinizde, sevmediklerinizde yorum kısmına yazın lütfen. Bu haftalık da bizlerden bu kadar. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelip sohbetimize katılabilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında bulunan linkten podcastlerimizi de dinleyebilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler. Unutmayın ki oyunlar öznel bir neslidir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.